Vamos, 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 vamos. Listo, el día de hoy vamos a grabar con pasajero subiendo para que se den cuenta a ver qué tal sube con pasajero. Este celular tiene buena cámara, ¿no? Uy, se cayó la señora. Pero nada, esta la subí antes de llegar a las antenas en el segundo video de off-road que subí. El primero, perdón. Esta es la ruta antes de llegar a las antenas, o mejor dicho, conocido aquí como el kilómetro 8. Los que conocen esta ruta saben que es complicadita, es durita. Yo voy con pasajeros, entonces para que se den cuenta ustedes por ustedes mismos qué tal es para subir con pasajeros.
Listo, ahora vamos a subir a las antenas con pasajero, a ver, nunca lo he probado. Vamos a ver si sirve. Qué tan buena sale la moto en estos terrenos, aunque ya la he subido, pero en otras subidas, en esta no, es empinada, como la que vieron en el primer video. Vamos a ver qué tal está. Ahí vamos en segunda. Primera. Que aquí no es tanto la empinación, sino más la altura. Y aquí ya es un páramo, ya influye mucho la altura en la moto. Sin embargo, ahí va bien hasta el momento. Seguimos probando para que ustedes mismos se den cuenta si es buena con pasajero o no. Y como les digo, siempre ustedes mismos saquen sus conclusiones. Ay, que no le dé la molestadera a wow. Ay, sí le dio la molestadera. Toca revolucionarla siempre al pico. Buenos días. Con la madre empinadita. Ay, vamos. Segunda no. Ay, la dejé mamar. Primera. Fíjense, mientras como la altura como influye mientras coge y así. Que siempre hay que mantenerla un poquito más de revoluciones. Yo siempre la manejo a los 5000 así, pero aquí ya toca 5000, 6000, 7000, pues para que no se apague la moto. Con pasajero. Vamos en segunda, a ver. Primera, a ver. Bueno, madre, es que ay, la actitud jode mucho la moto. Vamos. Bueno, ya cogió. Cójala. Ay, ya cogió los dedos. Ya no se apaga. Ay. Vamos en primera.
está intentando mamar, ahí va, pero es por la altura. Estamos a una gran altura, ya sobrepasamos los 3000. Aún así, ahí sigue respondiendo bien. Corro en el caminito, miren, ahí está. Al parecer, si subió. Ustedes mismos saquen sus conclusiones de qué tal es la moto con pasajeros.